ar y Hosu Út ar ei ffordd i Ynys Llanddwyn neu Remin Siget. Reit wel. Jó reggelt, barátaim, haigvág, Lorenz vagyok. Baradálkovitlon, Szirúti Lorenz ydw i. Wel, be rydw i rwan ydy Niwbwrch Erdw, neu Erdw Niwbwrch, neu Coed Niwbwrch. Y rheswm ydy achos dwi'n cerdded ar y Hosu Út ar ei ffordd i Ynys Llanddwyn, neu Remin Siget. Reit wel, wel dwi'n ar ei ffordd i Ynys Llanddwyn neu Remin Siget, dwi'n galw yn Hwngareg fel Ynys Gobaith, achos y hanes efo Ynys Llanddwyn oedd bod oedd ganddyn nhw Santes Dwynwen. Oedd Santes Dwynwen ydy ydy sant a gyfer cariadon reit cyn St Valentine's. Lol. Santes Dwynwen ydy person gynta cyn Sant Valentine's a pethau fel hyn. Ac yay! Mae Cymru yn cael Sant Cariad gynta. Wel dyma'r, wel dyma'r un peth, dydy Americanwyr ddim yn gwybod, achos be oedd pawb yn gwybod, neu gwybod Americanwyr, yn gwybod bod, a, dim ond St Valentine's Day, ac yn enwedig pan nes i gweld ar y clip YouTube efo iJustine, waw, ti'n gwybod am hyn, waw, oce, okay, oce okay, iawn. Do, does gan i ddim yn erbyn y bydda fo Americanwyr, ond, ond Am fy marn i, dwi'n meddwl bod mae'n yn wastad i gwatsio fideos fel hyn. Felly dwi'n meddwl bod mae'n gwell gen i jyst canolbwyntio ar pethau fel hanes yn Nghymru ac yn Ewrop. Ac wrth gwrs, os, os dwi'n licio hanes yn fawr iawn, rhaid i fi aros yng Nghymru, gwneud taith, sori, taith y gyd, ac hefyd fynd i sori, mynd i Modorosag, Modorosag yn cael o modio'r dirty nalen. Ie, na chdi. Achos dwi wedi cofio nes i gwrando wrth y cerddoriaeth Carpatio, ac ia, mae Carpatio yn kick ass. Maen nhw'n wych. Ac ia, nes i cael cwpl o subscribers sy'n dilyn fi ar YouTube i gyd yn dod o Hwngari. Ac yna, o waw, coed Niwbwrch, neu Erdw. Ie, achos maen nhw gyd yna wrth eu bodd efo fideos fi ac yn enwedig pan nes i gwneud y cover Veteran gan Carpatio. Wel Miklos, Zsolt i Salad, Köszönöm szépen ezt tetszett a video Veteran énekes mandolán Carpatio. Köszönjük szépen! Ia, 'na chdi. Ac yn enwedig, Köszönöm szépen Gábor és Anita kedves a videór. Köszönjük szépen. Reit. Yn ôl at y Gymraeg, ar ôl Magyarul beszélek. Dwi'n mynd ar y ffordd i Ynys Llanddwyn. Reit wel, o ie! O ie, dwi wedi cofio! Nes i cofio am y can yn enw Erdw Erdw efo band neu Hot Violas yn y card. Erdw, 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 mongos mi middag erdw. Oce, oce, mae'n digon na fo hwn. Reit. Jó reggelt, barátaim, haigvág, Lorenz vagyok. Baradálkovitlon, Szirúti Lorenz ydw i. Wel, be rydw i rwan ydy Niwbwrch Erdw, neu Erdw Niwbwrch, neu Coed Niwbwrch. Y rheswm ydy achos dwi'n cerdded ar y Hosu Út ar ei ffordd i Ynys Llanddwyn, neu Remin Siget. Reit wel, wel dwi'n ar ei ffordd i Ynys Llanddwyn neu Remin Siget, dwi'n galw yn Hwngareg fel Ynys Gobaith, achos y hanes efo Ynys Llanddwyn oedd bod oedd ganddyn nhw Santes Dwynwen. Oedd Santes Dwynwen ydy... Lol. Santes Dwynwen ydy person gynta gan Sant Valentine's a pethau fel hyn. Ac yay! Mae Cymru yn cael Sant Cariad gynta. Wel dyma'r, wel dyma'r un peth, dydy Americanwyr, um, do, does gan e ddim yn erbyn y bydda fo Americanwyr, ond, ond, am fy marn i, dwi'n meddwl bod mae'n yn wastad i gwatsio fideos fel hyn. Felly dwi'n meddwl bod mae'n gwell gen i Jó reggelt, barátaim, hajgvajg, Lorenz vagyok. Bore da gyfeillion, sut wyt ti, Lawrence ydw i. Wel, be rydw i rwan ydy um, Niwbwrch Erdw, neu Erdw Niwbwrch, neu Coed Niwbwrch. Y rheswm ydy achos dwi'n cerdded ar y Hosu Wt ar ei ffordd i Ynys Llanddwyn, neu Remyn Siget. Reit wel, wel dwi'n ar ei ffordd i Ynys Llanddwyn neu Remyn Siget, dwi'n galw yn Hwngareg fel Ynys Gobaith, achos y hanes efo Ynys Llanddwyn oedd bod oedd ganddyn nhw Santes Dwynwen. Oedd Santes Dwynwen ydy ydy sant a gyfer cariadon reit cyn St Valentine's. Lol. Santes Dwynwen ydy person gynta gyn Sant Valentine's a pethau fel hyn. Ac yay, mae Cymru yn cael Sant Cariad gynta. Wel dyma'r, wel dyma'r un peth, dydy Americanwyr ddim yn gwybod, achos be oedd pawb yn gwybod, neu gwybod Americanwyr, yn gwybod bod, a, dim ond St Valentine's Day, ac yn enwedig pan nes i gweld ar y clip YouTube efo iJustine, waw, ti'n gwybod am hyn, waw, oce, okay, oce okay, iawn. Um, meddwl bod mae'n yn wastad i gwatsio fideos fel hyn. Felly dwi'n meddwl bod mae'n gwell gen i jyst canolbwyntio ar pethau fel hanes yn Nghymru ac yn Ewrop. Ac wrth gwrs, os, os dwi'n licio hanes yn fawr iawn, rhaid i fi aros yn Nghymru, gwneud taith, sorry, taith y gyd, ac hefyd fynd i Sori, mynd i Modorosag. Modorosag yn cael o modio'r dirty nalen. Ie, na chdi. Achos dwi wedi cofio nes i gwrando ac yna, o waw, coed Niwbwrch, neu Erdw. Ie, yeah, achos maen nhw gyd yna wrth eu bodd efo fideos fi ac yn enwedig pan nes i gwneud y cyfer veteran gan Garfadio. Wel, Miklos! Jó reggelt, barátaim, hajgvajg, Lorenz vagyok. Bore da. Jó reggelt, barátaim, hajgvajg, Lorenz vagyok. Bore da gyfeillion, sut wyt ti, Lawrence ydw i. Wel, be rydw i rwan ydy um, Niwbwrch Erdw, neu Erdw Niwbwrch, neu Coed Niwbwrch. Y rheswm ydy achos dwi'n cerdded ar y Hosu Wt ar ei ffordd i Ynys Llanddwyn, neu Remyn Siget. Reit wel, wel dwi'n ar ei ffordd i Ynys Llanddwyn neu Remyn Siget, dwi'n galw yn Hwngareg fel Ynys Gobaith, achos y hanes efo Ynys Llanddwyn oedd bod oedd ganddyn nhw Santes Dwynwen. Oedd Santes Dwynwen ydy ydy sant a gyfer cariadon reit cyn St Valentine's. Lol. Santes Dwynwen ydy person gynta gyn Sant Valentine's a pethau fel hyn. Ac yay, mae Cymru yn cael Sant Cariad gynta. Wel dyma'r, wel dyma'r un peth, dydy Americanwyr ddim yn gwybod, achos be oedd pawb yn gwybod, neu gwybod Americanwyr, yn gwybod bod, a, dim ond St Valentine's Day, ac yn enwedig pan nes i gweld ar y clip YouTube efo iJustine, waw, ti'n gwybod am hyn, Waw, oce, okay, oce okay, iawn. Um, do, does gan i ddim yn erbyn y bydda fo Americanwyr, ond, ond, am fy marn i, dwi'n meddwl bod mae'n yn wastad i gwatsio fideos fel hyn. Felly dwi'n meddwl bod mae'n gwell gen i jyst canolbwyntio ar pethau fel hanes yn Nghymru ac yn Ewrop. Ac wrth gwrs, os, os dwi'n licio hanes yn fawr iawn, rhaid i fi aros yng Nghymru, gan Jó reggelt, barátaim, hajgvajg, Lorenz vagyok. Bore da gyfeillion, sut wyt ti, Lawrence ydw i. Wel, be rydw i rwan ydy um, Niwbwrch Erdw, neu Erdw Niwbwrch, neu Coed Niwbwrch. Y rheswm ydy achos dwi'n cerdded ar y Hosu Út ar ei ffordd i Ynys Llanddwyn, neu Remin Siget. Reit wel, wel dwi'n ar ei ffordd i Ynys Llanddwyn neu Remin Siget, dwi'n galw yn Hwngareg fel Ynys Gobaith, achos y hanes efo Ynys Llanddwyn oedd bod oedd ganddyn nhw Santes Dwynwen. Oedd Santes Dwynwen ydy ydy sant a gyfer cariadon reit cyn St Valentine's. Lol. Santes Dwynwen ydy person gynta cyn uh, Sant Valentine's a pethau fel hyn. Ac yay, mae Cymru yn cael Sant Cariad gynta. Wel dyma'r, wel dyma'r un peth, dydy Americanwyr ddim yn gwybod, achos be oedd pawb yn gwybod, neu gwybod Americanwyr, yn gwybod bod, a, dim ond St Valentine's Day, ac yn enwedig pan nes i gweld ar y clip YouTube efo I Justin, waw, ti'n gwybod am hyn, waw, oce, okay, oce okay, iawn. Um, do, does gan i ddim yn erbyn y bydda fo Americanwyr, ond, ond Am fy marn i, dwi'n meddwl bod mae'n yn wastad i gwatsio fideos fel hyn. Felly dwi'n meddwl bod mae'n gwell gen i jyst canolbwyntio ar pethau fel hanes yn Nghymru ac yn Ewrop. Ac wrth gwrs, os, os dwi'n licio hanes yn fawr iawn, rhaid i fi aros yng Nghymru, gwneud taith, sori, taith y gyd, ac hefyd fynd i sori, mynd i Modorosag, Modorosag yn cael o modio'r dirty nelen. Ie, na chdi. Achos dwi wedi cofio nes i gwrando wrth y cerddoriaeth Carpatio, ac ia, mae Carpatio yn kick ass. Maen nhw'n wych. Ac ia, nes i cael cwpl o subscribers sy'n dilyn fi ar YouTube i gyd yn dod o Hwngari. Ac yna, o waw, coed Niwbwrch, neu Erdw. Ie, yeah, achos maen nhw gyd yn wrth eu bodd efo fideos fi ac yn enwedig pan nes i gwneud y cover veteran gan Carpatio. Wel, Miklos, Zolt i Solod, Köszönöm szépen ezt tetszett a videó veterán énekes mandolán Carpatio. Köszönjük szépen! Ia, 'na chdi. Ac yn enwedig, Köszönöm szépen Gábor és Anita kedves a videór. Köszönjük szépen. Reit. Yn ôl at y Cymraeg, ar ôl modio beszélek, dwi'n mynd ar y ffordd i Ynys Llanddwyn. Reit wel, o ie, dwi wedi cofio. Nes i